Симӗс ылтӑн ятне ҫӗклесси, ҫӗр ӗҫченне пулӑшасси, кӑтартусене ӳстересси кун пирки агропромышленноҫ комплексӗн ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен правительство комиссийӗн тата ял хуҫалӑх министерствин коллегийӗн пӗрлехи анлӑ ларӑвӗнче сӑмах пычӗ. Тӗплӗнрех сюжетра. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансен пӗрле сӳтсе явмалли, канашламалли ыйту яланах чылай. Чи пӗлтерӗшли халӗ акана вӑхӑтра та пӗр кӑлтӑксӑр ирттересси. Ҫакна валли пурте пур, ҫанталӑкӗ кӑна пирӗн майлӑ пултӑр теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Ял хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов пухӑннисене пӗлтӗрхи ҫитӗнӳсем пирки аса илтерчӗ. Тӗш-тырӑ нихҫанхинчен нумай, миллион тонна ытла пуҫтарса кӗртнӗ. Ҫӗрулми те унчченхи ҫулпа танлаштарсан ытларах пулнӑ. Аш-какай, сӗт, ҫӑмарта илесси ӳснӗ. Кӑтартусем лайӑхланса пынинче патшалӑх тӳпи те пур. Пӗлтӗр ял хуҫалӑхне тӗрев кӳме бюджетран 5 миллиард ҫурӑ тенкӗ уйӑрнӑ. Тӗрлӗ йышши субсиди, грантсем пурри ӗҫлеме хавхалантарать теҫҫӗ ҫӗр ӗҫченӗсем. Ҫав вӑхӑтрах хаксем кӑмӑла хуҫнине пытармаҫҫӗ. Ҫӗрулмин хакӗ ҫуккӑ пулсассӑн та участокне вӗсене пысӑклатасшӑн. Пӗлтӗр калаҫнӑччӗ унта ҫӗрулми суйламалли оборудовани илнӗ тесе. Вот кӑҫал тата тепӗр икӗ оборудование хушасшӑн ҫӑмӑллатма ӗҫлеме. Пӗрре ӗҫӗ ҫӑмӑлланса пырать вара, тепре пахалӑхӗ лайӑхрах пулать. Хӑвӑртлӑхӗ ӳсет. Ҫавӑнпа та ӗҫлемелле. Пӑхса тӑраймастӑн, что кӑҫал, конечно, ял хуҫалӑхӗ продукцисем йӳнӗ, но вӑл паян анчах ӗҫлеместпӗр те, вӑл кашни ҫул пӗр пек пулмасть, пӗр ҫулпала хаклама кирлӗ мар. Пӗр ҫул ҫӗрулми йӳнӗрех пулать, тепӗр ҫул тырӑ йӳнӗрех пулма пултарать, или виҫӗм ҫул хакланса кайать ҫӗрулми. Ҫавӑнпа та ӗҫлетпӗр, тӗллевлӗ, малалла. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев тыррӑн патшалӑх резервне икӗ хут пысӑклатма йышӑннине пӗлтерчӗ. Ҫавна май ял хуҫалӑх предприятисен управӑшра выртакан тухӑҫа вырнаҫтарма май пулать. Канашлӑва пухӑннисене сӗт хакӗ те калаҫтарчӗ. Пӗр литршӑн халӗ усламҫӑсем ял ҫыннине вӑтамран 16-17 тенкӗ тӳлеҫҫӗ. Лару-тӑру ҫӗршывӗпех ҫавнашкал. Анчах пирӗн регионшӑн вӑл уйрӑмах ҫивӗч. Килти хушма хуҫалӑхсенче туса илекен сӗт калӑпӑшӗ пысӑк. Сӗт хакӗ сахалланни чӑн малтанах ӗнтӗ пӗчӗк хушма хуҫалӑхсене питӗ хытӑ тивет, мӗншӗн тесессӗн вӗсен ҫулталӑка е тата нумайрах вӑхӑта ҫирӗплетнӗ килӗшӳсем ҫук предприятисемпе. Ҫавӑн пек килӗшӳсем ҫук пулки, паллах ӗнтӗ, вӗсен сӗт хакӗ пӗрмай чакать е хӑпарать. Эпир ҫирӗммӗш ҫулта тата ҫирӗм пӗрремӗш ҫулта ҫакӑн пек хушма хуҫалӑхсене вӗсене тӳртен кашни ӗне пуҫне укҫа ҫитерсе пулӑшнӑччӗ ҫак ҫак йывӑр самантсене ирттерес тесе. Анчах та пӗлтӗр Россия Федерацийӗн правительстви ҫакӑн пек хушма хуҫалӑхсене самозанятый формипе тӗрлӗ енлӗ пулӑшу панӑ пирки эпир те хамӑр енчен ҫак самозанятыйсене татах та нумайрах пулӑшусем пама пуҫларӑмӑр. Ку ӗнтӗ паянхи кун 12 тӗрлӗ енлӗ пулӑшу илме пултарать хушма хуҫалӑхра ӗҫлекен ҫын. Ку ӗнтӗ техника та илме пултарать, ӗне те илме пултарать. Тата ӗне сӗчӗн укҫи хакӗ ҫине ӗнтӗ саплаштарма пултарать. Унсӑр пуҫне тӗш тырӑ тата тата ытти пулӑшусем те пур. Ҫавӑнпа та паянхи кун укҫа та ҫителӗклӗ хысна хурса хӑварнӑ эпир ҫак ӗҫсене туса пыма. Кӑҫалтан налук службинче регистрациленнӗ килти хуҫалӑхсене тата тепӗр ҫӗнӗлӗх кӗтет. Россельхозбанк Раҫҫей Федераци правительстви пулӑшнипе Чӑваш Республикинче кӑна ытти регионсенче ун пек пулӑшу ҫук паянхи хушма хуҫалӑхсене валли 300 е 600 пин тенкӗ таран кредит укҫи пама пултарать. Кунта залогсӑр кредит пулать. Ҫак хуҫалӑхсене аталанмалли аталанмалли программӑсене пурнӑҫа кӗртсе пыма. Ҫавӑнпа та паянхи кун тӗрлӗ енлӗ пулӑшу меслечӗсем нумай. Ҫавӑнпа та ҫитес ҫитес информаци кунӗ пирӗн ҫак сӗт хак тата хушма хуҫалӑхсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшусене ҫитересси пирки те пулӗ. Пирӗн ӗнтӗ тӗп тӗллев ҫак вӑхӑтра ҫынсене ҫак тӗрлӗ енлӗ пулӑшусемпе мӗнле усӑ курмалли пирки ӑнлантарса парса вӗсене пулӑшса вӗсене ҫак пулӑшӑва ҫитересси. Ял хуҫалӑх предприятисене, фермерсене малашне хӑйсен продукцине вырнаҫтарма та ахӑртнех ҫӑмӑлрах пулӗ. Шупашкарта агромаркет хута яма палӑртнӑ. Ҫакна валли бюджетран 40 миллион тенкӗ ытла уйӑрнине пӗлтерчӗ Олег Николаев. Унсӑр пуҫне Чӑваш Енре апат-ҫимӗҫ тирпейлекен предприятисен кластерне йӗркелес тӗллевлӗ. Ҫакна аталантармалли сӗнӳсене ял хуҫалӑх тата промышленноҫ министерствисен ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен хатӗрлемелле. Ку предприятисене патшалӑх пулӑшӑвӗпе анлӑрах усӑ курма май туса парӗ. Симӗс ылтӑн туса илессипе те ҫине тӑрса ӗҫлемелле. Хӑмла хунавне ҫитӗнтерес ӗҫ валли ятарлӑ лаборатори хута яма патшалӑх укҫа уйӑрма хатӗр. Пулӑшу майӗсем анлӑ. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансене 76 енӗпе тӗрев кӳретпӗр, терӗ Сергей Артамонов министр. Ҫав шутра ҫӗнӗлӗхсем те пур. Вӗсем пирки те канашлура тӗплӗн каласа кӑтартрӗҫ. Ял хуҫалӑхӗнче нумай ҫул тӳрӗ кӑмӑлпа тӑрӑшакансене вара патшалӑх наградисемпе чысларӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Андрей Шоклев.